Last ase. Upai nai. Hello family manu khan sob ke khushi pai ase aru welcome kuri ase aji la video ke aha karne. Aji bi ekta apni khan ke content loi kena ahi ase. Aji bi ekla ase de. Jua bosor la video ke moi ekla kam kuri ase koina apni khan ke dikhai ase, hoile bi ekta group apni khan ke dikhai dia tu moi etu join kuri dia la ase. Etu laga age din de pa laga sathi khan moi khan logore eke logore thaka na etu join kuri dia ke please apni khan negative sense te nolobi, forgive kuribi koina etu bi clarification dia ase. Aru aji tu ekdam pure ekla kam kuri na ase. Moi ekla kam kura ke apni khan khushi paise koile tu please aru naruki na subscribe kuri dibi. Moi kam kura dikhai dibo koa ekla nohoi, apni khan ke challenge kura laga ase na. Moi laga bush na ula ke dikhi kena apni khan bi kam kuribole mon hobi koa laga ase. Mukbang kunuba mukbang kure na, tahan ke sai kena bhat khabole mon noha time te mukbang ke sai kena nije bhat khai na, etu nisina la moi la bush na moi laga hard work ke sai kena apni khan bi olop tu change kuribo karne etu kotha koi thaka ase. To please sathi khan, moi bisi kam kurise koina potani dikhai dia nohoi de. Etu disadvantage nolobi etu ke. Please apni khan ke maaf mangi ase. Hoile bi moi kam kura etu ke sai kena apni khan bi olop challenge lobo karne dikhai dia ase. Etu ase chachar ase aro dosleng ase. Eman dukh pai kena poki kena ase. Mamuli bhari nohoi. To etu kot pra anise koile tu etu jaga pra ite sob thaka ase. Etu pra poki kena ekdam kot jaga te loi jabo koile na, sabi enaka hoina etu la rasta pra ekdam jungle ase. To ena bhal pra dikhibole bi napare. Oh, to rangkhang ase na, ekdam round kurina etu jaga te pohonchai dibo. Tare ali ase. To kiman dur ase apni khan ke bi iman dur ase kobole napare, hoile bi 2 kilometer tu ase. To video bi kunba bi noloi aro kotha bi kina nokoi, enaka dukh pai kena he ase. Rasta bi bhal rasta de biran hoi. Sabi, ekdam mati slip slip ase. Please, awai kotha kobole bi napare, dukh paise. Enaka ase koa. Kam kura bhal nai hoile bi kam nokurile tu khabole nolai. Moi ke sai kena mon dangor hobi apni khan tu. Kiman viewers khan ase. Moi ke sai kena mon dangor hobi. Apni khan, "Eh, ama, eh, baba," hala kuri kena na. Mithai kinibole puisa dibi. Cigar kinibole puisa dibi. Na, top up dhalibo karne, MB dhalibo karne puisa mangi kena hi nathakibi o. Busna tu na, olop tu ulabi na. Sabi, moi la dukh ke. Enaka kam kurile bi, enaka hard work kurile bi puisa napai, aru khabole comfortable buhibole jaga nai nai. Aru enaka hajira kuri kena khabo laga jaga nai nai. To, ki kuribo dunia te? Please, apni khan laga hisab te comments kuribi, moi bisi kam kurise koa nohoi. Hoile bi moi ke sai kena he apni khan mon dangor hobo karne moi etu kotha koi dia ase de, ena koa khan ke bi bia napabi. Nije laga ama baba ke mangibi hoi, kun ke mangibo na? Hoile bi nije laga ama baba khan ke depend kuri na thaka time te nije laga life bi aru bia hoi jabo laga chance ase. Olop buhi thaki na frog nisina etu buhi kena thakile tu, beng na, beng buhi kena thakise ne bole na, ekdam pet phulibo. Birabole napare na, etu nisina bi pressure bi stroke hobo, olop busna ulabi koa la ase de. To guys, etia bhat khabo. Agela video ke maiki ke chutney bi banai kena nidia bisi bia paise koa karne. Tai etia mach, machli aro etu khan ki ki ready kuri na ahi ase. Etia ali te ulai kena ase na. To etu laga jaga para hi loi jabole ase. Etia moi duijon bhat khabo karne etia olop ani kena ase de. Sabi na. Maiki ke aji para tu bia comments nidibi. Tai para kot para dibo na? Moi para ani dise koile tai mangso enaka banai kena dibo laga ase. Aro tai para hi moi ke bisi care kura karne etia tak jinda de ase aro ekdam healthy ase moi bi. To moi duijon khabo karne etia pura ready kuri na ase. Kha tu narakhi thakibo, mukbang bi nohoi na, aro apni khan ke olop sorom bi lagi ase, bhat kha toh thum tham khabo aji toh. Etu moi la kokai log paise, tai saile bi ene pakla nishina na. Mamuli kam kura nohoi. Moi tai ke sai kena moi enaka kam kura ase de. Tai besi petwa ase aro enaka dikhai ase, kam besi kura manu ase. Tai ke sai kena moi change kura laga ase. Olop viewers khan ke olop kotha koi na. Viewers khan olop kotha kobi na. Olop viewers khan ke olop kotha kobi koisile. Kotha kobola napari kena. Aro hasa hasi hasi. Etu puki kena kiman dukh ase? To olop kobi na. Dukh ase, oh, dukh ase. Aya. Kile? Kile koile tu, mote hone berao na pare. Mote hone. To tai ke etia log paise, log pa karne tai logot olop kotha koi ase. To tai bi kam kore aro tai ke, tai kam kura dikhi nai, moi ena kam kura laga ase de. Musna ola nai koile tu pressure stroke kuribole thakai ase. Over dukh pale bi mori jabo. Aro ekdom comfortable, ha, frog nisina thakile bi aro pressure hoi jabo. Medium te thakibo laga. Over dukh pai loise de. Oh, hoi, upai nai. Etia olop ponchibole time ponchi. Etu karne etia last howa karne iman hi pokibole parise. Iman hi poki kena ase de. To, bacha school chuti hoina cold drinks loi kena ahise. Moi ke motob kuribo karne. To duita bi phuini laga bacha ase. To school chuti hoina etia hi pongcha karne video olop lobole dia laga ase de. Ekla ekla kam kuri kena ase. Morom pra subscribe kuri di. Ke, please subscribe kuri dibi de, sai ekla nohoi kena. Tai duijon aha karne olop, tai duijon ke video lobole dibo aru moi kam kuribo. Chalo, etia toh. Etu bacha duita pra Sprite anise. Etu etia toh Sprite khabo. Dusra khabole cold drinks tu nai. Maaza aru dusra la etu Red Bull bisi khai hoile bi bosti te etu napai karne Sprite he anise. Tai duijon ke bi khilai. Etia tu etu duita motob kuribole ahise hoise, tai duijon ke bi dangor dangor pokibole dise, upai nai. Chalo, jabi. Chal, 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 chal. Pokibole napare. Chal, chal. Aishe. Bhari ase. Heavy or not? Yes. Are you tired? Yes. Yes. Tai duijon ke bi etu pokibole dise. Tu mane dukh pa ase koise. Na, thik dukh paise na. Viewers khan pra moikhan ke sai ase toh, bishi dukh pa karne na. Hat pinai tai ke. Oh. What class do you did read? Three. Class 3. And you? Three. Same class. Yeah. What is the name of your school? Sycamore Tree. Sycamore Tree School, right? Yes. In which place? Sycamore Tree School. In which village? Yeah, Yannu village na. Okay. How old are you? Huh? 7 years. And you? 8. 8 years. Okay. Duijon laga ekta 7 years ase, ekta 8 years ase. Same class te bohe na. Na, sorom ase na nai? Sorom na? Olop to paribo lage to. Acha. To school ja to bhal ase na bia ase? Ha? School ja bhal ase na bia ase? Bhal ase na? Oh, school ja bhal. To kitab pora nai gole to ena dukh pabo na. Sabi na, apni khan laga sati khan ke bi duijon pra kam kora tu dikhai di ase to. Kile, apni duijon pra kam kora nisina kuribole ulabo school pora nai gole na. Thik kitab para nai gole tu, aro graduate hua nai gole, matric pass hua nai gole, nohoile bi na, service pa nai gole tu ena kam kuribole dukh pabo de. De, tu karne school bhal pra puribi de, study kuribi. Tu ena viewers khan ke, etu tai duijon ke olop example karne olop dukh khilai dibo. Kam thik enaka dukh pabole dibo aru school te bhal pra ja nai koile ena dukh pabole ase koina olop sajai dibo. Oh, jabi. Olop dukh khilabo. Duita de. Kitab para nai koile tu ena dukh pabole ase. Jabi ekla dukh pai thake. To maiki ke bi pukhibole dise, ekla kina dukh pabo na. Helper khan ahi kena ase. Chalo. Ja, ja, ja. Last ase. Upai nai. So guys, iman pani kena khatam kurise. Iman deri ase video bi aru kam bi. Etu ek din ana nohoi, within 2 days ani kena, besi ani kena khatam hoise. Please subscribe kuri dibi. Etu nisina la content ani thakibo. To apni khan ke morom pra subscribe kuri dibi koina apni khan ke janai di ase. Bhal ase, bia ase, apni khan la comments hisab te aru next content ena banabo koina apni khan ke janai di ase. Bye bye. See you next video.